Tikulandirani programu yathu lero ya Kandimverere nthawi pakati kusakatula nkhani mozama kuunguza nkhani pita pansi kwambiri. Programu yetu matsindika lero Kandimverere phokoso limakhala lochepa koma nkhani zonse zimakhala zambiri komanso zosakatulidwa bwino. Dzina langa ndi Teo Sandram tikhala limodzi lero sindekha being program yotsiriza mchakachi cha 2024 linaizo nzanga amene makasakatona nkhani limodzi bambo Chawezi Banda. Tikulandirani programu yathu lero ya Kandimverere. Ine ndi Amike Deus kuti mwatilandira. Takuonani ndi pamwetulira chifukwa kuti ndimalinga pokuonani anthu amadana kwambiri. Chawezi Banda anthu akangomva dzina limene ukhanga kuti machimo anu ngambiri zinthu zoti munayamba chani komanso pali gulu lina limandikonda tinene chilungamo lilipo lina limaukonda lina silimakondwa nawe koma ndichoncho sukhala wabwino kwa wonse. Pali chiyawo china amati anthu sangakonde ngati ndalama akuti ndalama ndi imene aliyense amayikonda so munthu sungakondedwe ngati ndalama ena akukonda ena sakukonda. Chabwino ndi programu yathu lero kuyamba kwake tikuyamba ndi nkhani imene yachitika ku chipani cha UTM kumeneko chipani chachotsa chipani ichi bambo Michael Bizwikusi amene ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino komanso nthawi ina akadakhala mtsogoleri wa chipani chimene cha UTM. Atikamba kuti akudzitsa chisokonezo mchipani ichi. Izi zadza kutsatira chiganizo chimene komiti yosungitsa mwambo mchipani ichi yachita bambo usi atakana ukaonekera ku komiti sabata ino. Zimenezi zakudabwitsani bambo Chawezi? Deus kunena kuti zatidabwitsa tikozonena ngati kuti mina make tikunama chifukwa nkhani imene kuoneka kuti tsiku lina izizi zidzachitika chifukwa chakuti angakhale bambo usiwo adafotokozapo inetu zoti gulu lina mu UTM silimandikonda silimandifuna sizidayambe lero zidayamba angakhale achilima ali moyo adafotokoza mepaja pa interview dziko lonse lidamva inunso mudamva amene akuonera amene akumvera program yathu ya tsiku la lero ngati adatsata interview imeneyo bambo usi adanena akuti ayi inetu anthuwa kusandikonda kusandifuna sadayambe lero so mwina mache amangoyembekezera tsiku lokuti china yake chikazachitika adzawayingitse kapena awathamangitse mchipani koma tikayang'ana nkhani imene ikunenedwa iwowa dzanali adali ku nyumba ya kumudi ku State Lodge ku State House kumudi umene ku State Residence amafotokoza kwa otsatira kaya ndotsatira chipani cha UTM kaya ndotsatira ausiwo akumakana otsatira chipani kuti yayi exactly amene si athu ya yes ndi awausi amafotokoza kuti mwamva akuti andiyitana ndipite ku Lilongwe ndikakhale pansi adzikandifunsa mafunso ati akandiyimbe mlandu ndi akuti ineyo okhala Dr. Usi basi kunyamuka okhala pansi kumeneko ati ndikangati mutu wanga sukugwira atula nkhani ino amene mwabwera pano musataye nthawi musavutikenso kulemba zambiri ine kumeneko simpitako koma kwambira nthawi imene chipani cha UTM chinali convention ausi sanaonetse nawo chidwi chokapikisana nawo ku convention. Kodi munthu uyu anaende chidwi chipani ichi kapena mwina make chilakolako chidakhangati chifukwa pena pake zochitika zawo zimakhazo zodabwitsa? Deus kunena kuti tikuwayika maukama bambo usi kuti chidwi adalibe kapena kuti chidwi anali nacho tikhoza kulakwitsa koma nkhani ndiyonena kuti iwo adachita uneneratu kuti ineyo mpikisano wa upresident umene amapikisana Maikaliati Akabambe Akambala bambo Matthews Ntumbuka komanso ndiye sabala munthu wina amene amapikisana akuti iwo adanenetsa kuti ayi ine kumeneko simpitako pikisanani koma zimene muchita kumeneko zosatsata malamulo chifukwa mkhanga munaphwanya ndondomeko zina zimene zili mu constitution kapena kuti lamulo limene limayendetsa chipani cha UTM. So iwo mukawafunsa zimene amanena zonena kuti inetu kumeneko sidapite komanso zina mwa zambiri zimene zakhala zikuchitika pakatipa sindachite nawo chifukwa chokuti zambiri ndi zosatsata malamulo ndithu ndi zina mwa zimene iwo akumafotokoza. So kunena kuti adalibe chidwi tikozokhala kuti mwina make tikuwalakwira kapena kuti kwayika maukama koma mukawafunsa ine yake wamene kuti iyayi sadafune kuti achite zinthu zimene zisali zotsata malamulo. Komabe kubwera kwa Akabambe chipani cha UTM kumaoneka ngati kuti kunakulezera mwina mavuto pakati pa ausi ndi chipani cha UTM chifukwa kungobwera kwa Akabambe ausi anaoneka kuti asintha mawanga zochitika zawo siziliso chipani cha UTM achimwene atambala awiri kuti alire khola limodzi mpovuta wina amayenera kuti
adzichepetse olo angochokamo nkholamo. So izi deusi zimene wanenazi kapena kuti funso limene wafusali ndi funso la nzeru komanso loona unena kuti zidakhala ngati kuti kubwera kwa akabambe kwakolezera mavuto pakati pa chipani cha UTM ndi bambo Ussi. Fa nkhani ziru deusi zidalipo ndikale. Mina Ussi adanenera unena kuti ineyo angakhala Achilima alipo mavuto adalipo ndikale, koma adali Achilima amene amandika kumbuyo amandichinga chifukwa Achilimawo ndi amene akanditenga kuti nzakhale wachiwiri wawo, chifukwa kuti angakhale kundisankha kuti ndikhale running mate pa chisankho cha 2019 chimene iwo a UTM adapita paokha akuti ambiri mu UTM sankafuna, koma ndithu zimatengera Achilima kuwachita convince anthuwa kuti yayi tikhalebe ndi Mr. Ussi omwewa. Chilipo chimene ndaona mwandani mwa Mr. Ussi. So akuti ambiri sankafuna. So Achilima kuti siya kenako tukamva kuti kwabwera akabambe afuna kupikisana nawo Ussi so mpando oti udali ndiwo ndikale by virtue of the death of Dr. Chilima kuti amwalira automatically Ussi adatenga mpando uja kenako akabambe abwera amene akuoneka ngati so ndi competitor challenger. So sidakhala ngati kuti zasokoneza ubale chifukwa chokuti Ussiwo amazitenga ngati kuti tisanenenso kuti ngati amazitenga ngati kuti timamva kuti iwo ndi mbali imodzi ya anthu kuphatikizapo akambala amene adayamba chipani chija, kuphatikizaso Mai Makuta akuti ndi gulu limodzi la anthu amene adayamba chipani chija, founding members amene zili nkhalakale amene adayambitsa chipani cha UTM. So mukabweresa munthu wina opikisana naye founding member ali pati alipompo amenenso ali ngati president wa chipanicho chifukwa cha kuchoka kwa Achilima. So zidakhala ngati kuti zakolezera mavuto pakati pa chipani cha UTM komanso Ussi ngati munthu. Pakati pa timakhala tikumva tima audio clips tikumayenda mmasamba mchezomu cha emwe adali mlembi wamkulu wa chipanichi Mai Patricia Galiati akumanena kuti ineyo sindingagwire ntchito limodzi ndi akabambe, sindingawapange campaign for akabambe. Zikutanthauza chani? Mwina make kapena and also she's been very quiet. Yes. Zikutanthauza mwina make kapena akakhaloti ali mbali imene ya Ussi kapena Deusi mwina we shouldn't speculate. Tikoza kunena mwachilungamo kuti ambiri tinkaona ngati kuti akabambe aja ina Galiati kanena kuti Mai Galiati anali mbali imodzi yofuna kuti akabambe akhale pa president wa UTM. Koma zinasaoneka kumapetopeto kuti Mai Galiati so afaluka fapa akuti neso mpando ndikutani ndikufuna wa president wa UTM naonso kutenga chi 20 million chawo kukayika mmene paja kuti apikisane nawo pa mpando wa UTM u president ku convention. Kenako mavoti achitika Mai Galiati anapeza mavoti 20 chakuti chimene chidapweteka iwo mu audio clip imene kunena Deusiyo chimene chidapweteka iwo nchakuti akuti ineyo ndingapeze mavoti 21 ndawole 20 nakasi imodzi leo ndi yawo. Exactly. So chimene chidapweteka chimenecho chimene chidamveka mu audio clip imeneyo akunena kuti yayi ineyo sizingatheke. Ndipo ineyo izi zimene zidamveka mu audio clip imeneyo akuti ineyo sizingatheke ola bambo anga atazuka kumanda ineyo sindingasapote akabambe ngati president wa UTM. Zoti ningakaimeso mansanja ningakachireso campaign kuchitira campaign akabambe ine zimenezo singachite chifukwa cha mmene ku convention zinthu zidaendera. Anakasakidwa ka presidential advisor Kutero. Yeah. Yes. Ndekuti mwina titiona mwina. Fuso Deusi tiyanke fuso limene unafunsa kuti kodi mwina mache zikoza kutheka kuti akoza kufuna kuti chete amene wachitika pakati chifukwa masiku angapo apitawa tidaona bambo kabambe ndi family ya Achilima komanso gulu lina adali ku Nchewu ku Nsipe kumene kudali misa mwambo wa chikumbutso wa malemu Achilima. Agaliati kumeneko kudalibe pachikhalidwe komanso mwachizolowezi mmene timaziwira Agaliati kumene kuja amenera kuti akhaleko kusatira president wa wachani wa UTM koma kumeneko kudalibeko. Kuchoka apo tidaonanso bambo kabambe ali machalichi kuphatikizapo kumvama adapitaso kuchali china za Katolika kumene adasiya kwanga chepe koseko Mai Galiati kudalibe. Ndefunso mukuti kodi chete wa Galiati posatsatira akabambe pokhala president wawo zikoza kutheka kuti akhoza kufuna kuwasatira Ussi zimenezo kamera ndi faction ina asinakase kuba khala faction exactly. Faction ya Ussi yes. ya akabambe mwina nawosa abisaka faction gawo mwina kapena koma nkhani ndi yakuti sitingayike maunkamwa koma izi ndi ndale chimene tingachite apa tingodekha
tione kuti kodi kuchotsedwa kwa Ausi mchipani cha UTM kuti anthauza chani, chifukwa simunganeneretu Ausi akhalapo vice president wa chipani, pano ndi vice president wa dziko. Ausi ndi mmodzi mwa ma founding members kapena kuti gulu la anthu amene adayambisa chipani cha UTM. Simunganene kuti alibe mizu mu UTM, mizu ilimo. Tiye tideke tione mmene athamangitsidwa mchipani cha UTM Ausi achokamo ndani. Akachiwiri ngati si kachingapo kuti munthu chira zozunguza ngati mena machitira Ausi in courts achotsedwe mchipani. Taonako so zipani zina zikuchotsa anthu amene osangodana nkhumwa bwanji muzembere ajali ngosokoneza muzana nkhumwa kamandiro ona mamwena kuti taonake so MCP napangaso sipereso kodana chosada adachotsapo ulendo wachina Jessica Bwira ulendo Richard Msoya Gustav Kaliwo manager kuti ngosokoneza expelled from the party. Kodi mundani za democracy munthu akalakwitsa mchipani kodi yankho lizikhala kumpirikitsa basi kapena kulibe zilango zina ka suspension kulibe zilango zina zingotha kuti expansion for the party. Deusi ine ndiyankhe ngati munthu oti kutchali chini mapitako ndife okhulupirira mukawerenga miyambo kuli verse ina Bible limanena kuti a city divided against itself is laid waste and cannot stand. Akuti mzinda umene wadzigalukira okha akuti mzinda umenewo sungalimbe. Ndiye mukudziwa mawu a Mulungu Deusi samana chimene ufuna kutanthauza nchonena kuti Deusi zomati munthu akangoti inuyo m'maganizo mwanu mukuti munthu uyu walakwitsa basi kumpitikitsa zimenezo sizingamange mudzi. Deusi izizi ndi ndale simungandiuze kuti bambo Usi olo atakhala kuti amaoneka moderereka motani amaoneka mopepuka motani simungandiuze kuti bambo Usi mavoti 500 alibe simungandiuze kuti bambo Usi owatsatira 1000 alibe. So game iyi ngale andi owatsatira nakanika chifanya lobira ku confession. No Deusi simuna nakapita ndikupereka chitsanzo simungandiuze kuti bambo Usi alibe owatsatira. So mukamati mukuthamangitsa wanthu mchipani mmathamangitsanso ndi otsatira omwe chifukwa chokuti anthuwa amakhala ndi anthu awo amene amawakonda amawamvera amawatsatira amawasirira. So mukamati mukuthamangitsa wanthu nthawi iliyonse mukaona kuti munthu walakwitsa mmachita weekend kapena kufoketsa chipani. Izi dazonapo ku DPP adathamangitsa gulu la wanthu kuphatikizapo akondoni nankhumwa zimene zija Deusi sizabwino ka suspension mwanenako kapena ma measures ena ndi ena kundzudzula munthu kuti yayi izi zachitikazi tikambirane komabe pamakhala nthawi ina Deusi tivomere pano. Enough is enough. Ndaonapo mabanja akutha kukhotiso kumachuluka Chingerezi amene akuti the differences are irreconcilable. Kutanthauza kuti zosiyana zathu titatani sizingathekeso kambirani mankhwala ache tingosiyana. Bambo Usi amalankhula modzi tama kuti yayi tengani dzina la chipanicho ine nditenga anthu chipani sichivota amavota ndi anthu amatanthauza chani confusion ito. Ayi Deusi chimene akunena bambo Usi nchiona kuti mukuti sinanga kalata imene alembera Ausi komanso zimene zakhala zochitika pakatizi iya Ausi si a UTM Ausi amasapota chifukwa mukati muitsate nkhani zifukwa zimene achosera bambo Usi mchipani akuti akusapota chipani china chimene chisali mugwirizano. Chipani chifukwa choyamba akuti akusapota chipani china chimene chisali mu mgwirizano ndi chipani cha UTM aphwanya achula section ya constitution ya UTM. Chifukwa chachiwiri akuti Ausi akupanga zogawanisa anthu zosokoneza mpungwepungwe mu chipani cha UTM. Ndiye zimenezi nzosagwirizana ndi malamulo a chipani cha UTM ndiye Ausi anyamuka akupita. So mukanena kuti kodi bambo Usi anayankhula motumba kuti yayi tengani chipanicho tengani dzina tengani makaka tengani zitenje akuti tengani zonsezo ine nditenga wanthu chimene akuchita akuchidziwa mwina chifukwa adapitiriza kunena kuti mukamva speech yawo ananena kuti chipani sichivota amavota ndi anthu makaka savota dzina la chipani sichivota amavota ndi anthu chimene amatanthauza ngati tawamva bwino bambo Usi amatanthauza kuti inetu mu UTM mu ndi nditsatira olo mutandilanda zitenje
mutandilanda dzina loti UTM ine nditenga mitima ya anthu kwani mitimayi ndimene azandisatire kulikonse umene ndapita komano kata yowachotsa yes yatsindika unena kuti asiye kugwiritsa ntchito makaka komanso dzina la UTM mukona kwa kuzitheka zimenezi Deus kunena kuti asiratu ifa kuti sinangangati pali zikoza kutheka Deus unena kuti amene amatsatira ausi aja alipodi anthu oti amakonda ausi kuchoka pasi pa mtima anthu achoketsana kutali nawo zitenjezi chalo makhala nazo mmakomo ndiye kuti ngati kuli kuletsa akuyenera kuletsa amene amavala chifukwa ausi angonena kuti mawa lese ndili ku Mudi mawa ndili ku Lilongwe ku nyumba ya ku Lilongwe ndimafuna mbwere tizacheze anthu aja ausi adziona vala chani kena kwa anthu aja muona vala ziti zomwe zichi mwina chimene ausi angasiye ndi kutchula kuti ine ndine wa UTM mwina zimenezo zikoza kutheka ausiwo that is within the control of Mr. Ausi kapena kuti bambo ausi zimenezo akoza kuchita komano makaka zovala zimene because anthu ena amavalia zovala ziyangati zovala adazolowera kuti akati akukumana ndi mtsogoleri wa ndale avale china chache choonesa kuti iwowo ali affiliated or ali associated ndi china chake chokhuzana ndi ndale ndiye ndimafuna nene Deus nena kuti koma izizi zikamachitika ndipo ngofunika kuti angokhazikana basi iwo agwirizane ausi ndi gulu lawo kuti anthu anga mwamva ndithamangisa mchipanimu ine ndavomera kapena sindinavomere therefore mukamabwera musamavale koma anthu ine ndikudziwa Deus anthu owatsatira azikana abe kuti yayi ifeyo tizikusatirani titavala izi mawu anga omaliza Deus pankhani ndimafuna nene chiwa chonena kuti mmene tikukamba kuti ausi athamangitsidwa siku la lero mukoza kuona kuti kapena kuti zikutanthauza kuti amene adayamba nawo chipanichi wina mtsogoleri ngati president wa UTM wina wachiwiri wake amene adanyamulana napita ku Malawi Electoral Commission mu 2019 napeza mavoti 1 million plus atazungulira dziko la Malawi ngati UTM kuwapempha kuti awavotere kukhala number 3 amene ali achilima ndi ausi kufika tsiku la lero onsewa kulibe ngati ku UTM achilima ali kunsipe akuusa bambo usi ndi awa chikalata cha apeza chowathamangitsa mchipani kutanthauza kuti utsogoleri onse wa 2019 umene udapita ku chisankho ku UTM palibepo 1 million plus votes including Secretary General exactly kuphatikizapo Secretary General Mike Aliati utsogoleri onsewu palibepo kodi tizifunse funso komanso a UTM azifunse funso kodi stability kapena kuti kukhazikika kwa chipani kumene kudalipo achilima alipo institutional memory komanso integrity ndi strength ndi stability imene unkabweresa utsogoleri uwu wa achilima wa Kaliati wa ausi kodi umenewo ukhalapo pamene achita embrace kapena kuti akupatira anthu nkhope zatsopano zokhazokha mafunso amenewo tiye tideke tipemphere moyo tione zidzayenda motani chifukwa pena umaona ngati kuchenjera koma ukulakwitsa zinthu chabwino tipumire pang'ono timwere madzi tibweranso mgawo lachiwiri la programu ya lero yakha ndimverere nkhani yathu yachiwiri komanso yotsiriza programu yathu lero yakha ndimverere ndi nkhani yokhudzana ndi ulamuliro umene ukulamulira mdziko lino sindikudziwa kuti apa tikumaliza chaka cha 2024 tikulowa chaka cha 2025 chaka chatha cha 2024 kutanthauza kuti boma la tonse ngati liwiripo betonseyo yangotsala miyezi 9 months ikulamula zaka zinayi ndi miyezi 3 zapita ali pampano kufika tsiku la lero ndi ziti zimene amalawi pamene tikulowa mchaka chatsopano cha 2025 tingaloze kuti bomali lachita kapena likuchita tiyambe bwanji ndi mbali ya maphunziro chawezi ndi chani chimene makosi anawa angaloze kuti yayi apa tinalowa moteremu apa tsopano tili ndime moteremu mwasangasanga Deus mwati tiyambe ndi maphunziro tindizi ngapo zoti tingofotokozapo mwachangu tikhoza kungokambapo kuti atonsewa
adapereka lonjezo limodzi limene adanena kumbali ya za maphunziro. Ndikukumbukira bwino adanena kuti akadzalowanso mboma adzabwenzeresa mayeso a JCE. Kutanthauza kuti mayeso a form 2 kwa iwowo ndofunika chifukwa tikumbukire bwino mmene DPP inkachoka mboma idali itathetsa JCE. Atonse adanena kuti ayi ife tikasapeza mpata kuti tikulamulira JCE kuyenera kuti izabwerere. Mmene tikukamba pano ana amalemba mayeso a JCE. Tikozonena kuti lonjezo limenelo adakwaniritsa. Nkhani yachiwiri Deus ndimafuna nenepo nena kuti anthu ngati amakumbukira bwino akafanizira ndi mbuyo kumbali ya maphunziro. Munthu masiku ano ukapita ku university akanena kuti program imene ukupangayi kapena degree imene ukupangayi ndi ya zaka 4 zikumatenga ndi zaka 4 panopa kulibe zokuti university ayitseka chifukwa chokuti ku university kulibe kusamvana masiku ano Deus chilungamo nchofunika anthu apite akafufuze kale lija Deus degree ya zaka 4 anthu amayimaliza mu zaka 7 o zaka 8 kutanthauza kuti ana amachedwa akukalambira kumene kuja akulipira ndalama zambirimbiri chifukwa chokuti dongosolo ndi zovuta komanso chidwi ku university kudalibe. Kuyambira 2020 chibwerere natonsewa University of Malawi Chancellor College simunayimvepo kuti atseka, Polytechnic sidatsekepo mubasi imeneyo, College of Medicine imene li kuhesi sidatsekepo, Mzuni sidatsekepo, ndi ma college ena onse aboma sadatsekedwepo chifukwa cha kusamvana pakati pa ana asukulu, management, kaya council, kaya board, kaya Ministry of Education. Boma ili layesetsa kuti zimenezo zisachitike. Ngati wapita ukapanga program ya zaka 4 zikamati zikutha iweso kunyamuka kutani ukupita. Nkhani yachitatu Deus tiye tikambe kuthandiza ana amene ali osowa kumaphunziro. Exactly. Ndizona ambiri atayika mu newspaper kuti ife mutithandize school fees zikangati zavuta. Yes. Pamene awa kulowa tonsewa adanena kunena kuti sipazazeka mwana olephera school chifukwa cha school fees. Ndizona Deus kuti muyang'ane ana amene akupasidwa thandizo kuchokera ku Higher Education Students Loans and Grants Board imene mkulu wache ndi bambo Principal Tekere. Deus zinthu zikuyenda bwino. Famu kayang'ana ana amene komatu alipo ambiri. Ndizona Deus sizingatheke kuthandiza wina aliyense. Komano mukamachita check kapena mukamayang'ana mukamaunguza ma figures amene wawo. Mumachita on a comparative basis. Excuse me, mumafanizira kuti kodi mbuyomu zimayenda motani. Pakali pano Deus anaoposa 13,000 akuthandizidwa ma university akumalawi kuno. Kupatula ndalama zimene zimazera ku Higher Education Students Loans and Grants Board Deus zimeneso azikweza pano. A President Chakwera adakhazikitsa presidential initiative ya golf tournament imene amaitanisa makampani, aitanisa mabanki, aitanisa ama telecommunications industry, apita kulimbe golf club, kaya ku Blantyre, kaya apita kaya kulilongwe, amapanga raise ndalama zokuti akapereke kwa ana amene sangakwanitse kupita ku university awathandize. Chonsechi Deus ndi chidwi kuti ana kuno ku Malawi aphunzire apeze sukulu ya ukachenjede. Chinthu china Deus masanga chimene wafuna kunena kubali za maphunziro. Mukazayang'ana Deus nkhani yokhuza kumzuzu amangako state of the art library kumzuni imene idaocheka ili yakalekale poibwenzeresa akuti yakaleyi titaye timange yatsopano ikuthandizira chabwino amalizisa. Tikamenga chinthu china Deus tikayang'ana aphunzitsi tsiku la lero aphunzitsi oposa 2000 achita promote amene akhala kudandaula zaka zambiri zaka 20 mphunzitsi akuphunzitsabe level yomweyo kandalama kosakwera akwezera ndalama achita promote aphunzitsa ku primary komanso ku secondary school. China Deus aphunzitsi awayika pa mazimu. Mphunzitsi akadwala Deus adzitha kupita ku chipatala mwasangasanga akachire abwereso mklasi adiphunzitsire anaja. Zonsezi Deus ndi chidwi chimene boma layikapo kuti maphunziro kwathu kuno apite patsogolo mwasangasanga. Deus kumbali ya maphunziro kani imeneyo ikuyenda bwe. Hayi Deus sikuchekenera. Hayi Deus chimene Deus chimandipweteka abomawo ku Ministry of Education iko salankhula momveka. Ndichifukwa chake ine zimandipweteka ndikabwera pano nimanena kuti ili boma ili anthu amalitukwana koma pali zinthu zambiri zimene boma lilatani lachita chifukwa ma department, ma ministries, ma agencies iwo
olankhula kumeneko salankhula ine zimandiwawa kuti boma likamalitukwana ine ndimakhala ndikuzoza kuti boma ili lapanga ichi ndi chifukwa iye ndikabwera madziwa bwayi Deus ndimasata zinthu awakwatu kwana ichi koma kuti muyang'ane Deus boma ili lapanga zinthu zambiri chabe kulankhula zimalivuta chifukwa kile ndikapeza mpata ndimati ndiyesere kuwalankhulira angakhale sandipasa kalikonse ndingoyesera kuwalankhulira samandipasa kalikonse ndimangogwira yachaji kungowakonda chabe sindithudi chabwino mwina tiphatikize nkhani ya zomangamanga zimmisewu tinamva bambo Jabu Mhango wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP kumpoto akudandaula kuti msewu wachitipa Ilomba umene umalumikiza Malawi ndi Tanzania wachedwa kutha zikuwakanika atu aboma ndizoona Deus mwachangu kwambiri chawezi chifukwa paliso ina panakapa tukamba pano anthu ali mumafilling station akugona mumafilling station kuti ngale kuti zinthu zikuyenda chiyambeka ya misewu ndizoona Deus kuti bambo Jabu Mhango nkhani imene yabwera ifaja wafusafusa bambo Jabu Mhango wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP ku chigawo cha kumpoto anali ndi msonkhano ku Chitipa ndiye amanena kuti msewu wa Chitipa ndi 31 km Chitipa Ilomba road umene umalumikiza Chitipa komanso Tanzania tikoti Malawi ndi Tanzania ndi bambo Jabu Mhango ngati nduna yakale ya transport yoyang'ana za misewu imadandaula kuti yayi boma latonse boma la Chakwera likuchedwetsa kumalizisa msewu umene uwu chifukwa chokuti msewu ndofunika kwambiri ine ndikuyankhula izizi ngati nduna yakale ya transport ndi zimasekesa chifukwa chokuti nkhani italembedwa pa samba la mchezo anthu amene akuti ino a DPP bambo Jabu Mhango inuyo ndi mnali mboma tinene kuti kuyambira Abingu 2004 mpaka 2012 kenako 2014 apita Mutharika mpaka 2020 bwanji msewu simudakonze simudauyambe ndi kuuyamba komwe anzanu atonse pansi pa Chakwera abwera msewu auyamba inde ukuchedwa ngati mukuneneramu koma msewu udatani udayamba kutanthauza kuti siku linache msewu uzatani uzatha ndilo atama kapata sabolo wakali sawawa alisamakambeza kalikali tikambeza panopa ndiye ndimafuna ndikambe Deus nakuti kodi inu pompano mudapita ulilongwe mwaonapo pakampepuza kunchewu simaona zimene zochitika mepacha msewu uja ukumalizika mwaonapo patsangano simaziona tisanapite kumeneko mwadusa palunzu pompano zimene zochitika palunzu maziona msewu walunzwe simaziona chabwino tikambeza Lilongwe M1 Lilongwe Kasungu kudusa Mudowa Mponera Kasungu Zimba simaona sewu jamene ulipi tikakamba za Njakwa Livingstonia Road maona sewu ndapita pompano ku Tanzania ndadusa wapasi ndadusa mu Chiweta mucha msewu chinakuoneka kuti ukukonzedwa tikabwera kuno ku Blantyre ndilande Makheta Road mukutha kuona mukapapita pakamba pa bypass yotulukira pakamba kudusa pa Queens mukuziona zimenezi zikuchitika mukamakamba za M5 Lakeshore Road odusa uku ku Golomoti watulukira ku Salima Dwangwa kumapita Nkhotakota zonse zimene zikuchitikazi muziona zina dati zikumonka za mapepa la chani Deus ngati Mangochi Makanjira Road ndinayiwala banji msewu umenewu mukuti wapapepala posachedwa apa Dr. Deus izi ndi manena Deus kuti allow politics to take the back seat ndikulanda kuti lolani ndale zikhale kumbuyo tiye tizisegula maso tizinena chilungamo nzano akati wachita chabwino muyamikireni musapoteni posachedwa apa Dr. Chakwera ndi minister a transport ndangwayo walanda nawo Jacob Hara adali ku Mangochi kutsegulira Mangochi Mankibe Road msewu wabwino kwa nthawi yoyamba njinga galimoto anthu amba kuyenda patala Mangochi Makanjira Road apeza 300 million US dollars posachedwa apa akhala kwakonzera anthu onse Deus chilungamo chizinenedwa zano akachita zabwino uziyamika na musapota izo tamaliza zikomo nkhani yoti anthu agona ma filling station kuli ni nkhani yabwino zambiraso chaweza anthu agona ma filling station mafuta kulibe tinene kuti chuma cha dziko lino pamene papa chikulongo zikuyenda Deus ukamabweresa nkhani ya kusowa kwa mafuta china chilichonse chimene unganene chuma chikuvuta inezi pandibweza mitengo ya zinthu kukwera sikuti tsiku ndizona nkhani ya mitengo ya zinthu kukwera takhala tikuyesera kuti fotokozere izi zitukambazito ndizona anthu amachita kuti
mukakhala paja ninzanu uja chawezi uja Yes. mudzauza anthu akugona ma Yes, station. yes, ndizoona Deus. Zokuti anthu akumagona ma filling station ndizoona. Kusowa kwa forex kapena kuti ndalama yakunja ndi kumene kumapangitsa kuti mafuta adzisowa. Koma pakali pano china chimene chakolezera moto ndi nkhondo imene kuchitika ku Mozambique. Tikudziwa zoti ku Mozambique kwachitika chisankho pompano ndiye pali kusamvana a opposition akudandaula akuti chisankho mudatibera. Ndiye misewu kumeneko atseka. Tikudziwa mafuta athu ena amafikira ku doko la Beira komanso kunakala. Ndiye kumeneko matraki sanganyamuke sangabwere kuno ayimikidwa sakutha kuyenda. So chinanso chimene chakolezera kuti mafuta masiku amene wasowe ndi chimenecho. Koma nofuna nene kuti Deus mukamba za kusowa kwa mafuta, kusowa kwa forex, kuvuta kwa chuma. Koma mukayang'anisisa Deus ngakhale mafuta akusowa chuma chikuvuta ndangokambapo zina mwa zitukuko zimene zachitika kwathu kuno kuti akuti ngakhale mavuto awawa akuchitika msewu walilongwe ukuchitika Kenyatta Drive kuchitika mangochi makanjira mangochi makibe tukamba za kumpoto misewu tukamba za library za misewu miratu tukamba za Mombera tukamba za Mberwa University kumpoto mene ndikunena pano mu Juni chaka chimene tikuyambachi first cohort kapena kuti gulu loyamba la university ana ophunzira ku Mberwa University gulu loyamba lukayamba kuphunzira mu Juni 2025 zaka 6 kuyambira 2014 pamene DPP adalonjeza kuti akonza Mbewa University sizidateke kudali mwala chabe anzawo abwera 2020 mmene ndikukamba pano 2024 akuti ikamati Juni ana akuyamba kuphunzira akuti aziphunzira za marini aziphunzira kaya za science za chani so mafronde Deus na kuti mu zaka zochepa anzawowa ayesetsa chabwino koma zamafutazo tizakamena wina zofunika chifana khali mukamba za nkhondo ya ku Mozambique so tizamba lero zona akhali nkhondo isanayambike ku Mozambique asanayambe mafuta akhala kuvuta ndithu ndizona ndiye mwina izo zungokweramo zongofuna uzazikamba mofasa bwino tukambike ni mambo cha West Banda kule nthawi zonse lewita nani program ya chaka nimverere mathamanga mmabwera zikomo kwambiri pamene ponso pamene tamalizira program yathu yotsiriza ya mchaka cha 2024 yakandimverere program ina yakandimverere ndekuti tipeza ikufikani chaka cha mawa cha 2025 dzina langa ndine Deus Sandram tikuyamikireni kuti mnali pomwepo kumvetsera komanso kuonera program yakandimverere mwakoma nonse.